daming bato, ayan. O, pag namali ka dito, papasubsob ka, ayan. Sobrang init. Ala, napaka-init. Ay na po, nagpudo, makapuon. Ay na, ito, napuoy na. Nakapasunburn niya talaga. No, napudot dito Pilipinas. Mas napudpudot dito yung Hong Kong. Kapag kami ag-relax, kumakada, agwag, di memet nga makwa, maiturti, pudot na, makuorin na po. Sandali nga po. Kita nyo mata, tipits dito kasama dyan, kwan guys. Hello. Hello. Ay tao mala ng obrame, nagpicture mat lang. Ay gawin kami tani, baka no, mabati kami kay ferry nga paglubanan ni. Nagaroon, bye!